bo mama ya ka motho motho le tsole kwa fa me tsotso le le mana o renya le shome le motho le mo ngwa tsebe tsoke man tsai sela le tsaka tsebe tsoke le kwa fa me na 1.0 the heartbeat of the val o so ikutlwetse bo mamedi so ikutlwetse ka nne to go di beile ka kwa ntjani le disa monga yena wa petise o mametse nalani mona nalani ere ke teke buisana le moetua ka kwano ke budumedise ke modumeditse se mmuso ka mkenya ka se mmuso kwana ntate mahlanya mme ho zo ntatwa o betse ntate a ga sa ole ka ndo ka wena moholo wa ka mo hawa mo re nnete go buri a go tla ditala mo ga o mano go bana ke ne ke buisana le wena le mme mona ke ne ke tshile ke buisana le wena ka mohala o jwa rona bale ha ke ne ke buisana le wena ka mohala ke ne bile go bua ka dikgau tsa sa mohala ya e mo re phapisa ntate mahlanya ha re kala mo ga o mona o mametse ke bagati ba hao kwana le a ona motho ka ratang mmino wa Sesotho a ba hloya mahlala o tore a e kopantsha le ntwe ntate mahlanya a go tsebise o mamedi wa tshebeletso ya le kwa FM hore ha ya re bua ka mahlanya bua ka mo bua hantle ntatwa o bua ka le hlono no maketsi a tumenga lona le bitso la mahlanya patere ke tsopodi ke ataba na mogena a ganna le tlapana le phela benya la kgaola mmano le ke gang lo ja le thata mo tšhenge ke ka thathamisa ka ofela ya ntatwa ke ba je bona le tlapa ka kwano le la benya ba kgaola mmano number 7 o bua lona pila ena e ke ba petseng ena e batla e hlile ntho ngela maikutlo haholo go bane mona o bua nalane tsela yeo ma-Afrika ileng a joa dintho tsa bona ka teng pele ke le bana ke ne ke batla go botsa potsweng gore na pele o kapa pina na o na le se itseng se o se etsang kapa o fitlha fela ka studiong kapa o na le research e o e etsang o etsalang ka kakaretso ntate ha o phela pina ke ntho e leng o e tsamaisana le bophelo ka kakaretso tsohle tse re di phelang jalo ka ha re le batho o qapa ho latela dintho tse teng lefatsheng ka kakaretso ya tsona mme la re ke ra dikata hang le tlapeng le bang le leng fela he re kapa re papisitse le hore o qapa ka ntho tse teng lefatsheng tse amanang le bophelo mme ke ha ke qapa ke nka nako ke shebe dintho tse fapaneng le tsa bophelo ka kakaretso e seng nka be se ke re ke kena ka studio fela ke se ke qapile ke di otlatše tlabe ke sa win nnete mohlomong ha o le bjalo ke tlabe ke le mokoma ke le lethuela jale ke di kganna ka moya empa ka nnete ke a qapa mona ya ntate ha re ka le morao ha re kgutlele morao nna ho yena ho bona motho o mametse sebini sa se ratang mme o batla ho tseba haholo ngene ka sona ntate mahlanya o qalile go bina mmino wa fago selemong se feng ke qalile gale haholo ntate ba ka go nka tla kare go tloa ke se ke thuthuwa ke qeteletse le ntho e ke e ratang haholo ke na le mmino ene ko latela wa dibini tse ding tse bang ba bang ba sa phela ba bang ha ba sa phela lo phela go tloa gore ntho ena e beng kene empa nna hore ke qetelle ke kena mminong ke qadile hantle ka 2006 ka 2006 ya nna o qala o le go bina le tlapa la hao o na le tlapa la hao kapa mohlomong o binela o file o bina tlasa le tlapa la sebini se seng ke ne ke tsamaya le ntate ga ntsho e leng yena motho a la ntshorisa gore e be ke tjena mme ne ke tsamaya le yena ka boemo ba gore re ne re arabela tjhe ka nako nngwe o fumane gore le nna nka ba le pina e le nngwe ke e qapileng gona le tlapeng la hae mono a e lokise mane le mane e le ha ntsang betla o qeteletse go ba le mo e leng gore o nqothela gannyane gona matlapeng ano gae gore ke re qaqa pina tse pedi tse tharo mme ne ntse le ha etsa gore ke kwene ke kgone gore ke be hantle e be nka fitla boemong ba gore le nna ke tla ikemela ke itshematlele ka letlapa le leng laka ya ntate letlapa le ileng la o tumisa gagolo ke lefeng ke a gola ka letlhonolo go na le letlapa leno ke a ena la e kupana ntate ga ntshwa ile ka bina pina tse pedi monono number 3 a ya la ya kupa number 3 a ya la ya kupa number 3 ke mana ntse ga monna o a shwa sore le shwa ke a monna o a shwa ya ntate o ba le thwe ke le fikela wela batho ke tse dintse ala nna go thela go tsona ba ntse ke kena ke hla hanyanyana ya ntate ke qeteletse ke ba le letlapa le thwe ke di ga di tjamme le ntate thwe ke ntate se phetho ke lo le tlapa le reng nka re ila ba la ka
la ho qala empa ke ne ke le kopanetse le ntate Sephetho fela ne le ke re ngatshele matleng a ka le yena ntate eno mo ne re ntshitse boqapi ba rona ka ho fella ke lona le leng la etsa go batho ka nnete ke bona ba ntse ba boetse ba beile mahlo le tshehetso ho rona go ba bang ba kgona go ratamela ka nnete ha o ka tshwara jena o ntse o tla hantle yanda Metsotso e leshome le metso e tsheletseng re lebile mane hore ya leshome le moso le mo o ntse ba metse tshebeletso e senang data tshebeletso ya kwa FM 91.0 the heartbeat of the bar ke na le moithuwa ka kwana sa mabedi ka motho ba tshebeletso ya kwa FM e leng hore ka nete he o rata o kwela ga go ke a tseba ntate Mahlanya ha re tle mona he re nne re tle la benya la kgaola mma ile wa ntse re tla la pele selemong se le tla la pele lo ja ke se ke sa hopola hantle ke le ntse ka 2009 ile la benya la kgaola mma nomoro ya pele ya nje kala wetsa tla le la ka wele ke re ke mong ho lo ke la benya la kgaola mma nomoro ya pele ka 2009 ha ba se re ke selemong se mo ile wa bona wa le mo ha hore o sibinise seholo kaka ba ke a tseba ha le motho wa bina o ntsha matlapa go na le mane mo o so bona hore haiko ga ga di sa le lebeleng ya jo bua nnete ke tlabe ke bua pepe mogabopua wa pepe mafosisi hanka go na le mo kila ka bona go bua le ke se ke le godimo ho itseng bana bophelong ha ona motlao yana o ka reng godimo ke batho ba ka tshong ka tshehetso le tatello mme ka nnete nna ne ntse ke sebetsa dintho jalo ka ke tseba fela gore ke se bine ke a bina ho fitlhella ha jwale ha ona mo nka reng ka nnete atjhe ke se ke kukumile ho nka reng atjhe ke a ipona jwale gore ke khou otho ngwana phako se nna o ipolela motho mo tle ha bolelwa ke batho e tswe le bophelong tsona tshebetso ena pina ha ona motlao ka reng o ene pile ka ho fella ke mo gona ke re ha ke bua le batho ba bang le dibini mohlala ha o bone ho sena bini se hlolang se ding ka ho bina ke o baneng tsatsing ena o ka nepa etsa tlapa le monate o sane e mong a etsa le leng e tswe le batshehetsi ha ba ke rata sebini se itseng ke be ka re se itseng se a se hlola ke mo gona ho senang le mong o tla bini se itseng se ka hodimo ho sebini se o dumela hore motho mo le mo o na le boiphihlelo ba motho mo le mo na le boiphihlelo 01642114 ko fa monyetla mmamedi pele ga dipotso pele ga kae ko fa monyetla hore ga le ntse o la bala bela go bua le